Inbag aldaw tayo amin kakabsa. Siya ni natin Fernandez Awaw, tagabagalay tayo maagra. Apostolado ti Kararag, Federation President, ti St. Catherine of Alexandria, Paris, Itayon. Dahil nga simbaan niya po, pinerdi ti Gingined, idi July 27, 7.0 magnitude. Napatag unay kanya, kastamit ti pamilya mi, kapen ti isoti, nakabunyaga, isoti na ngawatan mi kanila kayo po, iti may kapito Sacramento. Pasapay met iso iti nagbunyagan, iti talungan nakmi. Kat iso pay iti, dahito apo na pagkangronaan na iso ti nakaordenan, ni tinaudyan nga nakmi, nga iso ni Reverend Father Edward Fernandez Awaw ti kinapadi. Nga iso iti may talupuglo ket may isa nga padi dito'y ilimi. Kaya sa permit apo, patag-unay dati ti so daytoy nga simbaan, tinakausungak ti kinapostolado ti Kararag. Nasakit una tinakem ko ako, di makita kung saan mabalin na pagkimisaan. Gapwen, kay so apo tinakaisigudan, manipod puot ko, iso na apo tumay may pagkimisaan, iti dinaminggo. Sapay ko maapo, mangnamnama ako. Nga babaen, tintayo pa na titinolong. Kang runaan na, kada kayo nga damabalin na. Dita abroad man, dito'y probinsya tayo. Sapay ko tibukbuk yo ko titulong nyo. Mapapasublimat lang ko ti dati. Nakita na dito simbaan, may ngisuting kami pagkarkaragan, inaldaw. Sapay ko tadaytang itulong nyo. Ninto apo ti mga sublimet lang kada kayo. Kat ni apo Diyos sa mga best decision, kadayti pang pamilyayo. Pag Diyos ako na itagina kada kayo. Thank you.